Нартхэр, адыгэ эпос, зекӏуэ гупым къызэригъэпэща проект, аудиотхылъ, Нартхэ я дыщэ жыг хъыбарым и етӏуанэ вариант. Нартхэм гъэщӏэгъуэну дыщэ жыг гуэрэ яӏащ. Жэщ къэсыхукӏэ дыщэ мыӏэрысэ къыпыкӏэт. Ауэ къыпыкӏэр нэху къемыкӏыу ядыгъут. Зыдыгъури ящӏэтэкъым. Нартхэр зэхуэсри унафэ ящӏащ жыгым къалэ къращӏэкӏыну. Нартхэм жыгым къалэ къращӏэкӏащ, арщхьэкӏэ итӏани жыгым къыпыкӏэр кӏуэдт. Нартхэр зэхуэсри аргуэру унафэ ящӏащ жыгыр чэзууэ яхъумэн хуейуэ. Нарт куэдым дыщэ жыгыр зэблэкӏыу яхъумащ, арщхьэкӏэ жыгым къыпыкӏа мыӏэрысэр зыдыгъур къэзыубыдын къыхэкӏакъым. Апхуэдэурэ нарт зэтӏолъхуэныкъуитӏым чэзур къалъысащ жыгыр яхъумэн хуейуэ. Зэтӏолъхуэныкъуитӏым я цӏэр сщӏэжкъым. Арати, зэтӏолъхуэныкъуитӏым я ӏэщэ-фащэр зэпщӏыхалъхьэщ, пщыхьэщхьэми жыг щӏагъым щӏэтӏысхьэри, плъыру щӏадзащ. Щысурэ жэщ ныкъуи фӏэкӏащ. Зэшитӏым нэхъыжьыр жеящ. Нэхъыщӏэр мыжеяуэ щысурэ жыгым къытетӏысхьащ тхьэрыкъуищ нэхущым и дей. Мыӏэрысэр къыпачу яшхыу щыхуежьэм, нарт нэхъыщӏэр мыжеяуэ щысыр и сагъындакъымкӏэ еуэри зы тхьэрыкъуэм и джабэм лъы пцӏар къихуу зэгуиудащ. Тхьэрыкъуищри лъэтэжри кӏуэжащ. Щӏалэм лъы пцӏар данэ кӏапэм кӏуэцӏилъхьэри и жыпым ирилъхьащ. И шынэхъыжьыр къигъэушри, зэшитӏым лъэужьыр ирахужьэри ежьэжащ. Лъы лъэужьыр яхуурэ хы ӏуфэм ӏуахуащ. Уэ мыбдежым щыс, сэ сыхыхьэнущ мыбы. Дяпэ зы илъэскӏэ сыкъыхэкӏыжынщ. Зы илъэскӏэ сыкъыхэмыкӏыжмэ, укъызэмыжьэу кӏуэж, жиӏэри, нэхъыщӏэр псым хэпкӏэри хы щӏагъым ехащ. Хы щӏагъым куэдрэ къыщикӏухьащ. Икӏэм-икӏэжым зы унэ закъуэ къыщигъуэтри хьэщӏэщым щеблэгъащ. Унагъуэм зэшибл исти, блыри къыбгъэдэтӏысхьащ. ӏэнэр ину къаухуащ. Нартхэ я дыщэ мыӏэрысэм щыщи ӏэнэм къытралъхьащ. Хъыджэбз дахитӏи, зыр щӏэкӏам, зыр умыцӏыхуу зэщхьыркъабзэу къыщхьэщыуващ. Шыпхъуищ диӏэт, ауэ ещанэр сымаджэ лъэрымыхьу хэлъщ, жаӏащ щӏалэхэм. Сыт и хущхъуэгъуэр? Сэ сыдэӏэпыкъун слъэкӏыну щытмэ, жыфӏэ, жиӏащ щӏалэм. Укъыддэӏэпыкъуами арат дызыхуейр, уэ нартхэ я хэкум укъикӏащ. Нартхэ фи дыщэ жыгым къыпыкӏэ мыӏэрысэр къэзыдыгъуу щыта тхьэрыкъуищыр мы ди хъыджэбзищыращ. Иджы зыгуэр къеуэри уӏэгъэ ӏей ящӏащ. Илъ къижам щыщ щытхуам хъужынут, ауэ нартхэ я хэкум уихьэну шынагъуэщ, жаӏащ зэшиблым. Мис абы и уӏэгъэм къижа лъыр, жиӏэри, и данэ кӏапэм кӏуэцӏылъыр яритыжащ. Я шыпхъум и джабэм щахуэри я анэ къызэрилъхуам хуэдэу хъужащ. Я шыпхъу щӏалэм къратри, илъэскӏи ягъэхьэщӏэри, щӏалэр къежьэжащ. Мыдэкӏэ хы ӏуфэм и шынэхъыжьыр илъэскӏэ ӏусауэ и къуэшыр къыхэкӏыжын гъунэгъу щыхъум, бланэ, бжэн зыгуэр къыхуиукӏыу иригъэшхыну хуейуэ ӏукӏауэ нэхъыщӏэр къыхэкӏыжащ. Емыгъэзэш гуащэр и гъусэу. Абы къишам Емыгъэзэш гуащэт и цӏэр. Щӏалэм и къуэшыр щимылъагъужым, Емыгъэзэш гуащэр Адыхейм къигъанэри, езыр и къуэшым и лъыхъуакӏуэ ежьауэ и къуэшым къигъэзэжащ. Зэшитӏыр зыхыумыцӏыхукӏыу зэщхьыркъабзэт. Емыгъэзэш гуащэ и лӏырауэ и гугъэу модрейм йопсалъэ, И пщыкъуэм жэуап щримытым, Емыгъэзэш гуащэм зигъэгусащ. Абы хэту и лӏыр къыӏухьэжри, и къуэшым ӏэплӏэ хуищӏащ. И фызым щепсалъэм къепсэлъэжакъым. Сэращ мы тӏур щӏызэфӏэкӏуэдар, жиӏэри нэхъыжьым и шабзэр дридзейри къыщехыжым, шабзэшэм пэщӏэувэри зиукӏыжащ. Абы зезыгъэукӏыжар сэращ, лажьэ сиӏэр сэращ, сэ фэитӏур фызэхэзгъэгъуэщат, жиӏэу Емыгъэзэш гуащэм зыщиумысыжым, и лӏыр къэгубжьри и джатэр кърихри, и гущхьэм хихуэри зиукӏыжащ, жи. Зэшитӏым я хьэдэм Емыгъэзэш гуащэр гъуэгыу щхьэщысу Къылъч жыхуаӏэр, пэжу и цӏэр сщӏэжкъым, нартхэм ещэкӏуэну къакӏуэу къыхуэзащ. Къылъчыр цӏыхубз дахэм ехъуапсэри жиӏащ, Сэ укъыздэкӏуэмэ, мы хьэдитӏыр пхущӏэслъхьэнщ, жиӏэри. Сыбдэкӏуэнщ, жиӏэщ Емыгъэзэш гуащэми, Къылъчым хьэдитӏыр щӏилъхьэн щиухым, Емыгъэзэш гуащэр хым хэпкӏэжри, и анэм и дей кӏуэжащ. Къылъчми цӏыхубзыр щимыгъуэтыжым, и гъуэгум теувэжащ. Емыгъэзэш гуащэ лъэщыджу и анэ и деж игъэзэжати, и лъхугъуэ щыхъум и анэм идаӏым и деж щигъэлъхуэн. Кӏуэ, нартхэ я лъэпкъыр Нартхэ къыщылъхуж, жиӏэри къыдихуащ. Емыгъэзэш гуащэр Нартхэ я хэкум къэкӏуащ. Нартхэ къыщекӏуалӏэм, зэтӏолъхуэныкъуитӏым я лъэпкъым я деж яшащ. Емыгъэзэш гуащэр Нартхэ я деж щылъхуэри, зэтӏолъхуэныкъуэу Хъымыщрэ Уэзырмэсрэ къилъхуащ. Сабиитӏыр Нартхэ къахуигъанэри, езыр и анэ и деж кӏуэжащ. Хъымыщрэ Уэзырмэсрэ къызэдэхъуащ. Уэзырмэсым бын иӏакъым. Бэтэрэзыр ныбэм илъу и адэр яукӏащ. Бэтэрэзыр къэхъури, и адэм и лъыр ищӏэжащ. Аращ Хъымыщрэ Уэзырмэсрэ къыздикӏар.